Voilà. Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, haray ko min Ilo Ba, Ilo e la diaspora africaine. Hannde ko samedi 6 décembre ɗo 2025. Haray mi salmini on fow, mi lanndike si ɗon e jam, min miɗo e jam, jam mo Guinéejo wondi on. Haray non ko message ji buy hewtimmi ɗo, ko privé. Message ji El Hadj Kabir, fii ko yeeye fii o politique. On anndi d'abord, El Hadj Kabir ko wi'noo ɓe acciti politique. Mais non, ɓe arti, ɓe hollitaali ɓe arti. Ah, ko fotunoo non, sa yalti a waynitike a acciti politique, sa arti kadi, anndina jama on a arti kadi. Mais kono to, ɓe artaali taw, mais kono toujours si ɓe heɓii ko ɓe curkita, ɓe curkitay. Awa haray El Hadj Kabir, sérieusement, mi anndaa ko no ɗaɓɓoton Tabital Pulaagu. Mi anndaa ko no ɗaɓɓoton Tabital Pulaagu. Mais ça, ɗum ɗon hinaa ko duwa ɗo wonde quoi. Hannde mi heɓii ɗo audio, c'est-à-dire ko ɓe woni e wowlude fii cadre ɓe fulɓe ɓen. C'est-à-dire wonnooɓe, wonɓe fewndo e ɓaawo ɗo. C'est-à-dire aybingol Jallo Teli, Alla hinno. Wondema Jallo Teli ko wonnooɗo ministre de la Justice Sékou Touré. Kanko Jallo Teli, ko accintini mo ɗum ɗon, ko ɓay Sékou Touré warii mo, ɓay Sékou Touré sokii mo haa o maayi. Donc, ko ɗum ɗon fuu, ko ndaarugol ko honno ko ɓe innata kon tura woña ɓoyla, ko honno woni e waɗde tura woña ɓoyla. Parce que Jallo Teli, ko wari Jallo Teli kon, ko soki Jallo Teli kon, ko ɓay Jallo Teli jaɓaali ko woni woo. Ɗum ɗon non, hay si tawii men tawanooka, hakkil amen kin jonnii men ɗum ɗon. Si tawno himo nantondirno e Sékou Touré, e koteeji ɗin fow, e domaineji ɗin fow, haray no o soketanooke, o waretanooke. Jallo Teli, ko wiinooɓe wata o artu Lagine ɓen ɓuri ɗuuɗude. No waawi wa fewndo ɗo ɗen ni, hara inna yo Cellou Dalein artu Lagine. Ino anndaa wondema ɓee ɗoo ɗen ko faalaa o ko ittugol ɓe wonkiiki. Hay ko ɓe woni ton, naa fii fere si ɓe arti. Fii kala non, hinaa situation gooto dey. No Jallo Teli artirno tawti Sékou Touré non, e fewndo ɗo hara Alhaji Cellou yo artu no inni tawta e nguu laamu ɗo. Hinaa normal, hinaa gootum. Onon non hannde Alhaji Kabir, ko onon woni e waɗde tura woña ɓoyla. Bonna hakkille yimɓe ɓen, jiiɓa hakkille yimɓe ɓen, yimɓe wonɓe naïf ɓen, parce que no woodi yimɓe goo ɓe anndanɗaa hoore maa nii, ɓen ɗon ɗen, ɓe ɗon waaway ɓe jiiɓude. Fii honɗum? Parce que ɓe anndaa. Parce que ko naɓorteeɓe. Parce que si ɓe nanii onon ino wolde ɓe hooli on, min miɗo tawa e hoolinooɓe on. Min miɗo tawa e jokkunooɓe on, Tabital Pulaagu. Mais ko mi yewno haa mi anndi jaka onon hinaa tigi tigi ko woni important kon faala ɗon. Ko ko woni haaju mon kon. C'est-à-dire kala ko tawata ni intérêt mon on, onon alaa e muuɗum, ça ne vous concerne pas. On jokki président Cellou Dalein Diallo, président Cellou Dalein Diallo, on jokki UFDG, hay nokku goo ko honɗum waddi on e UFDG, ko fii Cellou Dalein laamaaki. Cellou Dalein si laamaaki, hinaa kamɓe woni Alla. Ko Alla hoddirta. Cellou Dalein non janfaaki. Si ɓe janfino, haray no e min mi alaa ɓaawo maɓɓe. Si tawno hannde nun hiɓe miijunoo janfa, haray no kamɓe e ɓee laamiiɓe ɗoo no woodi no ɓe gerda. Hara naa ko wonaa ɗoo wonaa. Mais kono onon mi inni on, on turay woñon ɓoylon. Mais ça ne marchera pas, parce que jamaa on, men waawataa jooɗaade ɗoo ɗen, wowlon sifa ɗii yewtereeji ɗoo, aybinon sifa Jallo Teli. Jallo Teli, Fulɓe Fuuta ɓen, alaa référence ɓuri Jallo Teli. Hannde wuuruɓe ɓen, alaa référence ɓuri Cellou Dalein. Ɗum ɗon onon hiɗuɗon Alhaji Kabiru, añuɗon. Madame Fatoumata Yari Souma, o debbo soosoojo mo CNRD atino nomude ministre de la Justice. On o démissioni. Ko honɗum o démissionneri? Ko parce que o ndaari o tawi ɗumannaaki. Ko honɗum no waɗi tawan o sokaaka ma o kidnappaa ma o ɗuman? Ko parce que tout simplement o yalti leydi ndin gila o démissioni haa hannde goɗɗo nantaali innde makko. Mais ko honɗum addi yo Jallo Teli soke? Parce que haray ino waawi wa si tawi hiɗon jooɗinoo ko yewtide e Seeku Tuure, han addi han Seeku Tuure immini goɗɗo yo yahan mo jemma. Ma immini woɓɓe yo yahan mo jemma. No waawi wa si tawi onon Alhaji Kabiru hiɗon jooɗinoo. Awa menen hakkil amen kin jonnii men wondema o waawaali faamondirde e Seeku Tuure e no Seeku Tuure faaliranoo non. Ko ɗum soki mo. Si o wonii ton kadi haa o maayi, o luttii ton, c'est que ko parce que wondema décision makko on o firtaali. Seedee mun hannde Aliou Ba no nanngaa ɗoo. Hannde Aliou Ba si tawno o firti, ɓe accitay mo. Ɓay mo waawi yahude o tawta CNRD o. Kono Alhaji Kabir, ko o audio ɗo, mi yiɗaa hay o juuta, mi faala tun anndinde jamaa on. Campagne mo wonɗon waɗude ɗon ɗen wiigol faami non hinaa campagne, fii yo yimɓe ɓen vota Yero Balde. Inna Yero Balde no woni social. C'est-à-dire ko Alhaji Sellu woni wonaa social. Docteur Juhe Telimine no woni social. Donc ko Alhaji Sellu woni wonaa social. Awa menen hinaa onon tindinta men si Alhaji Sellu ko social walla wonaa social. Si tawi Jallo Selli hino moƴƴunoo ma moƴƴa, l'histoire déjà ko waɗi kon. Ɗum ɗon tun sifanike men fow. Alhaji Sellu, Allah waɗi meɗen wuuride e maɓɓe. Mi nanii ɗon inna laamu Lansana Konte e laamu heddiiɗi ɗin. E ɓee ɗoo on ko senndindiro ko ɓay oɗa ko soosoojo, ɓee ɗoo ko maninkaaɓe. Hinaa gootum. Min, personnellement, ko laamu Lansana Konte mi meeɗi yawde Lagine. Hari mi meeɗaa yawde Lagine. Mais fewndo laamu Lansana Konte, kala wiiɗo on wondema hari Lagine ko nii wayi. Hari Lagine Fulɓe Fuuta ɓen anndaa e ko woni. Onon ngo daroɗon innon, alaa ko woni non sinaa wondema ko e laamu Lansana Konte Fulɓe ɓe yalti sooriyaagal. Ko e laamu Lansana Konte Fulɓe ɓe yalti administration. Non, mais attendez, attendez, on waawataa aybinde laamu Seeku, laamu Lansana Konte. Vous ne pouvez pas, en tant que haaloowo Pulaar. Lansana Konte ko duuɓi sakkitiiɗi ɗin ko o nawni, ko ɗon waawɗon aybinde laamu makko. Fewndo Lansana Konte anndi ko e honɗum waɗetee, ko honɗum wowletee, ko honto yehetee. O immi o dari. Pullo Fuuta bonnanaaka Lagine, Pullo Fuuta aybinaaka Lagine, Pullo Fuuta fus sinaa ko moƴƴani ɗum tun wonnoo Lagine. Hay gooto waawataa wiide ko pine tati maa pine nayi. Ko Lansana Konte waɗi si Fulɓe ɓen hetti hoore mum. Ko Lansana Konte waɗi si tawi hawri, min ko mi yehi Konakiri hari Pullo Fuuta sustaa e wolde. Min miɗo anndi. Min miɗo anndi quartier ko mi hoɗnoo ɗon, ɓe mi hoɗnoo ko mum ɓen. Ɓe nodduno baaba en, ɓe inni wondema ko o ɓiɗɗo maa ɗo wonata sabu ko ɓe yaltini men ɗo. Tellement que mi waawataano supportude. Awa ko Lansana Konte itti ɗum fof. Pullo Fuuta tawi jooni, c'est-à-dire sa yii Konakiri, nana tawa ko Fulɓe ɓen, Fulɓe ɓen. Yamaha 100, koye rouge woy. Ko yarɗa o commerçant. Partout, yimɓe ɓen no wuurde, no duyra non. Non, na vu. Kala ko yawnoɗa, a ndaara yo tawa Fulɓe ɓen woni référence. Kono ko ngul laamu ɗo woni ɗo ngaybinde ɗo, fii tun hiɗon faala waɗande campagne ɗo ɗen goɗɗo mo anndanɗaa hoore ma ni, o ɗowtay Mamadi Doumbouya woni. Innon wondema onon Alhaji Kabir. C'est-à-dire si tawi oɗo ɗen gañike, si Alpha Condé, Cellou Dalein, Sidya Touré wonani oɗo gañike, haray no woodi ko tippe ko communauté internationale. Non, onon Alhaji Kabir, mi anndaa ko honto, ko politique façon hombo woni ɗon expliquande ɗo jamaa o. O constitution keso ɗo ɗen mo ɓe violi ɗum ɗo Lagine alaa ko tippa. Yimɓe ɓen alaa ko tippa. Mais min mi anndaa ko honɗum, c'est-à-dire mi anndaa sa ko honɗum hay naaji on Tabital Pulaaku sax quoi. Mais yehee formon parti politique mon on jokkon. Accee, accon aybingol yimɓe. C'est pas possible. C'est pas possible. Gardez vos interventions, gardez vos expériences, gardez votre histoire. On n'en a pas besoin. Un point barre. Jam e kisiyee meɗen. Assalamu alaikum ka page ji ɗo synchronisé sur la page Ilo et la diaspora, e ka page Tidia la puissance fii o cagnotte solidarité Guinée, ko wonɗen yewde ɗo hannde. Haray woɓɓe non no ka WhatsApp, wano woowir non, Doga ɗon suti, Monsieur Ilo no ɗo yaafoto hiito ngon. Hannde yette bari ɓe haɓɓiti non, ɗanta ko hankin kono laawol. Donc, haray ɗen fuɗɗora taw ɓe ka WhatsApp ga, fuɗɗoroɗen ɗo Seeku Umar. Seeku Umar, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Koto Tidia la puissance, mi salmini on, mi salmini koto Ilo e enen wonɓe ɗo ɓen fow, e jamaa Lagine on kala ka on tigi wontiri, e auditeur ɓe wonɓe heɗaade, faalaaɓe kañum kadi yo liman ka mum ngon tabitu ka leydi men. Hannde ko samedi le 6 décembre 2025. Haray fow no nodditaa arugol heɗo wakkiloo kadi e wallito cagnotte on fii en hetto hoore men ka leydi men Gine, enen peuple Gine on. Jarama. Ok. To Muktar Bappa Jamiu. Haray men hewrike on, on fow gooto ɓe innde mum e yettoode mum, heɗiiɓe en ɓen fof ko kañum ma e heɗiiɓe en ɓen fof kañum ma e yimɓe ko woni ɗo direct on, on fof haray hiɗon hiwra ɗo. Mi faala tun anndinde jamaa on, haray yo jamaa on heɗo moƴƴa ko wonɗen e yewtude kon. En alaa e yewtude ɗo fii hay huunde si wonaa fii moƴƴere ɓerɗe, kañum ma e fii faale yo jamaa on heɗito ko yewten kon, ɓe faama, ɓe findina haqqillaaji ɗin, ɓe annda wondema aduna on si tawi wonii en tamondiraali hay huunde alaa ko waawɗen waɗde. Haray jooni miɗo habbii on yeeso. Ok, ok. Merci. Monsieur Ilo. Naam, jaaraama Tijjaan La Puissance. Haray mi salminiima, mi salminii wondaaɓe ɗo ɓen fow, auditeur ɓe ɓen fow salminaama, auditrice ɓe ɓen. Voilà, haray hannde kadi en hewtii ɗo ɗen ko tawata ni vraiment haray actualité politique on vraiment hino woni très chargé. Mais haray fow e mum en arta e jooni e muɗum. Jam e kisiyee, jama on fow tolnaama. Ok, haray ko ɓee ɗoo jogitiɗen ka WhatsApp hannde. Monsieur Ilo no dow ga, o yaafoto hannde, franchement, o yi'i to ango no woniri non. Kono ko fii o cagnotte men wonɗe wolde, cagnotte Solidarité Guinée. No anndirɗon non, no anndi waɗi lebbi ɗum ɗoo no uddita fii labuddaaji men ɗi. Donc, ko en ɓurtu wakkilaade. Haala kan, c'est bon, mais si tawii alaa battinde, aray moƴƴa. Donc, ko ɗum non kam men duwaɗen faamude e programme ji ɗin. Haray non kadi mojobere honno groupe no woodi udditeteeɗo yontere dimanche arooɗo, mi sikkitu ɗum hawray le 14. Le 14 décembre, e haray kala faalteeɓe inscrivaade winndo e fii affaire o cagnotte solidarité, ɗum waawi contactoyde e membre ɓe ɓen e fee muɗum, nde ñande haray on waawoyay e participude. No hasii nde ñande ko waɗo e live spécial, nde ñande fii haray ko spécialement faalteeɓe naatude ka mojobere, ɓe nodda en direct, min inscriva ɓe ɗon en direct, et puis ça passe. Kono mi yewtiri on non, cagnotte on ko fii labuddaaji men ɗi. Monsieur Ilo, caméra mon on no ɗumanni. Ko fii labuddaaji men ɗi wano yewtirɗen non. Donc, haray ko en faamun ɗon. O yi'i hannde leydi men ndi no woniri non. O yi'i tooñe ɗen. O yi'i bandiyaagal eɓɓangal ngal ka leydi men. O yi'i hannde manipulation ji Mamadi Doumbouya e yimɓe mum ɓen ko jokki kon. Donc, piiji ɗi duwaɗen freenude, parce que ndi leydi ko enen jeyi ndi. Ɓe jeyaa ndi, ben ɓe ɓura baabe men, soro maɓɓe ɓura sorraaɓe men, kamɓe ɓe ɓura en. Hay fus, sina parce que woyi kamɓe ɓe suɓike laawol bone, laawol kansugol. E oto ɗum kamɓen ko ɓuri yurmude, iya yimɓe marɓe valeur, no marnooɓe ɗe valeur, no immo tawita ɓe e hoore ɗe tooñe. Mamadi hannde o yii complot ji ko woni eɓɓude ko. O yii tooñe ko woni eɓɓude ko. O yii e nde ko ini ɗo o RPG no waɗde coup d'état. Ɓe yehi ɗo ka goɗɗo, ɓe filmi, ɓe ɗumanni. Min artoya e mum, parce que ni kadi min hiɓe plan fii UFDG. Ko mono wolan ɗo ni. Ɓe jogi plan fii UFDG, fii même problème. C'est-à-dire, hiɓe ndaarde ko hombo e hoore ɓen ɓe waawata yaade, ɓe ƴetta en otage, ɓe ƴetta pinkaaje, ɓe naɓa ka makko, ɓe inna UFDG no moƴƴinde coup contre maɓɓe. Kono Mamadi yo anndu, falñitere hewta e nden goɗɗo, o nanta fii mayre, o yiyata nde. Falñitere wara e nden goɗɗo, buy nana yito mayre, kono kanko o yiyata nde, o nanta nde. Awa waɗa e ɓe Mamadi respect. Mamadi yiyata ɓen, o memata ɓe. Kanko e wiyata e juuɗe. Ɓay non Allah ko goonga, ɗe tooñe ko ɓe jokki. En tori Allah, Allah ittu e bawgal mum. Kamɓe ba, complice ɓe ba, wonɓe ɓe duwanaade ba. Parce que hannde ndaare hannde, mawɓe goo, golle mum hannde daroo, tawta nde fenaande, tawta ɗe tooñe. Pellet ɓe suti. Mi yi'a ɗo woɓɓe no ƴetti ɗo otooje hakkunde Labe, Tuge, ko yona e 100 kilo. Ɓe tappa ɗon ɓuri leer 5, leer 6. Ko dogata ɗo e nder 20 minutes, Amérique ɗo. Ko dogata ɗum e Sénégal e nder 1 heure de temps. Kamɓe ko 5 heures, 6 heures ɓe watta ɗum, ɓe yaha ɓe no ɓe yaade waɗde campagne. Fii bandiru ardindu leydi, ƴettuɗo pinka wari, nangi yimɓe no soki. C'est pas possible ce pays quoi, en fait. Guinéen jon, mi anndaa honno o wayri. Voilà, donc, haray ko juste à titre d'introduction, e kadi hannde exceptionnellement auditeurs antenne on, jonna yimɓe ɓe yewtere seeɗa, mais spécialement fii cagnotte on. Voilà. Oui, Sekou Oumar ɗo e aroyde, monsieur Ilo. Naam. Haray ko honno marɗaa actualité e nder semaine on ko faalteɗaa ɓanginde ɗo? Sekou Oumar. Koto Tijjani, salminaama, o weltanaama moƴƴi. Mi weltanike taw Allah subhanahu wa ta'ala on ko addi en haa fewndo ko fewndiɗen ɗo fii dartana ko haqqeeji men ɗin. Haray ko en ɓurtu wakkilaade, anndon ko enen peuple on mari doole, ko enen mari dernier mot. Si Allah jaɓii ko en gañay ɓe combat on. Haray ko mi aray ka cagnotte d'abord. Yo on anndi o cagnotte o neeɓaama wowleede, fii yo jamaa on wattan yiila. Parce que oɗo ko fii abadalla baadi, ko oɗo woni fii tabintingol citoyenneté men on ka leydi men Gine. Parce que banu Adama, tant que a teddaali ka leydi ma, a hittataa hay nokku. Sa yiɗi yawreeji ɗo fof no arde, ko parce que enen Gineyenɓe ɓe en waɗaali no teddiren. Enen ko en fenanteeɓe bimbi e kiikiiɗe, wowlanteeɓe ko waɗata. Enen ko yen waɗe ko muusi, wonaa yen waɗane ko moƴƴi. En fof yen sutii hannde ko honno Guinéen jon fewndori ka leydi men Gine ɗo, ka fewndori kadi e extérieur. Haray, aren tambitoɗen o cagnotte, wakkiloɗen mo bee wakkilo itta, hay si ko 20 euros itta ɗo par mois. Haray no jooni en seliino wowlugol fii goɗɗum goo, parce que ko fii no enen kadi daɗiren, enen Gineyenɓe ɓen fow, wonaa o maa o, daraniiɓe goonga ɓen, fii yo goonga hetto. Ko e nder ɗum ɗon kadi wonnooɓe e jokkude fenaande, wonɓe e buubineede ɓen, kañum kadi arta heɓa aafiya e mum. Parce que enen ko fii no moƴƴira wonde. Haray jamaa yo wattan yila, wano no Koto Tijani en holliri non, haray ouverture mojobere ñande nden ko e dimanche aroowo ɗo, le 14, le 14 vraiment, décembre. Haray fow yo wattan yiila ɗum ɗon, yandi sabi Allah. Mi arta seeɗa kadi, toujours ko fewndiɗen kon, on anndi yawre nden feƴƴiti ka leydi men Gine. Wano en heɗike ɗo kanko o Fallou Doumbouya, parce que en wiyata oɗon ko noomaaɗo Mamadi Doumbouya. Il travaille pour un individu. On anndi la Gine enen ko ɗum ɗon sonji en. Tan Alpha Condé kadi woɓɓe goo ko wiyanooɓe, kamɓe hiɓe ɗeɗɗa, ɓe waawataa wowlude sariya, ɓe waawataa waɗde hay fuy kamɓe on tan ɗon. Est-ce que ndii leydi no waawi avancirde non? Goɗɗo laamoɗaa wona hara ko justice on ko indépendant, wi'a a en tant que goɗɗo no diriisude, himo laami an ko on ɗon wonɗaa e gollande. Jooni citoyen ɓe ɓen fow no sukki hannde, ɓiɓɓe yimɓe ɓen no waɗa porté disparu. Combien de personnes hannde? Hay gooto anndaa ka ɓen ɗon woni, Foniké Menguè en, en alaa e sittude. Ñande woo yen wolde fii maɓɓe. Jooni non ɓe wi'i hannde kadi kala wowluɗo fii ɓen ɗon ka yurmeende dénonce, wo haray ɓe ndaaray fii on tigi. Awa, yo ɓe waɗu prêt, parce que peuple Guinée o no waɗi prêt. Hay nokku ɓe fokkita. Tawi ɗum ɗo fow no waɗa ko la Guinée tun ɗum ɗo waawi waɗde. Kono non ko enen Guinéen ɓe ɓen waawi ñinnude ɗum ɗo. Parce que yen waawi ko rewen. En fof ko ka leydi ɗo wonde, ka leydi men ɗo, mo bee no anndi ko honto famille ɓee ɗo woni. Si tawi weetii bimbi, woni neeneejo, e boobo, fof o yaari ka on juge, jo wi'uɗo ko juge ɗon, o anndaa si tawi nanngugol ɓiɗɗo goɗɗo hino waawi gasude. Haray jamaa o wonaa yo hulu. Jamaa on ka leydi ɗo, tant que goonga tabitaali, haray peuple on wonaa yen hulu. Ko yen dénonce ko woni kelɗaa kon. Ko woni moƴƴanaa en kon enen Guinéen ɓe, ɓe ye suti hannde leyɗe jananɗe ɗen, ko honno jamaa on teddiri ton, yimɓe ɓen hittiri ton. Ye renti ko honno citoyen ɓe ɓen teddiri, kono enen ka men Guinée, non. Ɓe arii ɗo, ɓe fenanii jamaa on bimbi e kikiiɗe wi'ugol men waɗii ɗo laawi, en yii ñande woo ñande ko wona e publicité ko réseaux sociaux kon. Hay ka plein capitale hanki en yii ko woni e feƴƴude T6. No nouvelle route mo ɓe waɗi. Boobo iroto haa hoore nde muta. Leydi waawataa e gasude e hoore fenaande. Tant que nunɗal heɓaaki, annde en yarataa yeeso. Enen kadi ne en toraaki ɗum. Yo Allah taw hara en waaway faamude ɗum, waɗen ɗum ka hakkille men, en daro haa goonga kan tabita. Mi arta seeɗa kadi wonɓe e arde, wi'a ɗo haray élection no fokkiti. Mi accii nande, han. Mi anndaa Tijjaan si ɗa jenti. Wano El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo, yen anndi kamɓe ɓe mooɓi Guinéen ɓe ɓen fof, parce que wonaa ɓe mooɓi ɗum tan. Ko fii Guinéen ɗo. Hannde ko fii quatre régions. Sekou Oumar, Sekou Oumar, Sekou Oumar, un instant, un instant, un instant. Il y a Un instant, hein, parce qu'il faut que, un instant. Voilà. Bari Amadou Bari, je te donne un dernier avertissement dans les commentaires. Je vous ai dit, moi, sur ma page, les bêtises, je ne prends pas. Tu viens, tu peux faire des commentaires constructifs. Tu peux critiquer. Mais des sabotages, des injures, toute personne sur ma page, je te bloque et c'est à vie. Tu donnes un dernier avertissement. C'est tout. Bari Amadou Bari Bari. Vous créez des faux comptes, vous mettez des noms bizarres et puis vous venez lancer vos bêtises sur les pages des gens. Vous n'êtes pas obligé de suivre les gens. Si vous n'aimez pas quelqu'un, ne le suivez pas. Ne le suivez pas. Vous n'aimez pas les gens, allez-y ailleurs. Allez-y là où se trouve la propagande. Nous, on est là pour la Guinée, on est là pour la vérité. On est là pour l'honneur, on est là pour la dignité. Nous ne sommes pas là pour la propagande. Ce qu'on dit, que ça plaise ou pas, c'est ça la vérité. Parce que nous parlons des réalités, des choses dans notre pays. C'est pas vos petits commentaires là, moi, qui m'impressionnent. Il y a des millions de personnes qui nous suivent. Des millions qui ne parlent pas, que vous ne voyez pas. Il faut voir des statistiques pour comprendre. C'est pas un commentaire de 10 personnes, 20 personnes qui va nous dissuader ou qui va nous pousser à tenir des choses irresponsables. Donc, je lance le dernier message. J'ai bloqué des gens qui sont passés par deux pour dire là, je ne vois plus la page de Tidiane la Puissance. Maintenant, je ne fais même plus de bruit. Maintenant, mais quand je vois les commentaires de bêtises, des injures, je te bloque. Tu peux critiquer les critiques. Moi, je ne suis pas hostile aux critiques. Mais des injures, des sabotages, des moqueries, je te bloque. Il n'y a même pas midi 14 heures. Continue, mon frère. Des petites personnes. Voilà, voilà. Jamaa on ko yo anndu. Oo ɗoo hannde ko mooɓunooɗo jamaa on fow. En fow en yi'ii l'injustice waɗaa ɗoo. En fow en répétay ɗum ɗon à tout moment. Si tawno jamaa on no wi'i ko yo jokke, fii yo goonga tabito, ko hanno fow raliyoo ɓaawo ɗon, o wakkiloo raliyagol. Parce que no woodi peuple Guinée on kadi no ralii jusqu'à présent. Wota jamaa on sikku hannde si tawii wonii ɓe libérii ɗoo une seconde, ɓe wi'ii l'UFDG yo waɗu campagne, yo wondini Alla. A innay ko ndiyam woni e arude. Parce que les gens sont prêts pour accompagner la vérité. Ko hanno non jamaa on associé ɗon? Ɗoo yo argol hannde convaincre yimɓe, wallee oo ɗaa, wallee oo ɗaa. Gooto salaaki, UFDG wittaaki gooto. Mais ko réalité on UFDG hatonjini faalanaa leydi ndin. Ok. Ko addi yewtude taw laawol ɓe, vraiment, arɓe ɗoo, kamɓe CNRD. Ko mbo woni e tapande ɓe porte. Tapande ɓe porte, jooni non ɓay ɓe aanike, ɓe demi, ɓe waɗi Guinéen ɓe ɓen ko uneteeɓe banque, ɓe waɗa fof ko. UFDG fi parti mum o wonaa ɗum ɓe woni e gollude, ko fii yo Guinée hetto. Awa haray wonɓe e gollude ɗum ɗon, ko yo ɓe watta yiila. Bloqueɓe ɓe wonɓe e yaltude yaha ɓen ralliyo kadi. On va dire ça haut et fort. Quiconque arde dénigre, sabota d'une façon, on ne peut pas le tolérer. En wata tolérer, sa yehi yaw. Mais argol ɗoo wi'a wowla e haalaaji goo, nous ne sommes pas vraiment hannde kadi wi'ugol on va tolérer quelqu'un ko fewnde ko fewndi ɗoo. Parce que faade ko leydi moƴƴi. Ko faaten ko e iwka wonɗen ɗoo. Enen kadi accen dogugol yalta. Hara na convaincugol yimɓe ka hoore toni, wonaa ɗum woni ka ɓernde. Ok. Wonaa ɗum woni réalité terrain on. Ok. Ok. Yo Allah hokku en doole, haɗa miɗo yaafini. Merci beaucoup. Jooni, en artude e Bappa Jamiu, e bien avant, e Camara Nka Fanta. Donc, va souffrir ailleurs. Adieu. Tu ne verras plus jamais cette page. Je te bloque. Caméra on yiiti planti ko ne Tidiane. Non, non, c'est toujours planté. Sortez et revenez, monsieur. D'accord, d'accord. Oui, Bappa Jamiu. No Muktar, Bappa Jamiu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko adii kon tawi miɗo hiwroo jamaa on fof. Kala waawɓe en heɗaade mi ɗoo, e heɗitoytooɓe en, on fof mo miɗo hiwroo on, miɗo lanndoo so tawii wonii hiɗen e jam. On anndi hannde ka fewndiɗen ɗoo, hannde ka fewndiɗen ɗoo, jamaa on no duwaa heɗaade ko wonɗen e yewtude kon, ɓe annda enen ko wonɗen e yewtude kon ko laaɓereeji men ɓerɗe wonɗen e yewtude ɗoo, ɓurɓe ɗuuɗude e men ɓen ɗoo, enen wonɓe ɓen ka cagnotte Solidarité pour la Guinée ɗoo, ko yaasi wonɗen. Kono non no wa'ani en wa si tawii wonii ka me'en ton wonɗen, sabannde ma no haɗi en ɗaanagol sabu situation ko woni feƴƴude kon e hoore me'en. Ko ɗum waɗi si lansuɗen fii o cagnotte Solidarité pour la Guinée ɗoo, Ndaaren tawi woni en heɓay feere no yimɓe ɓen suusira waɗugol goɗɗum, waawen heɓude no waawiren ittirde moneeji ko woni e hoore men goɗɗi ɗi way tagaaɗo yeru hino wuuri mone lannataa e makko. Haray enen ko moƴƴere mawɓe me'en ɓaawo ɗoo e moƴƴere yimɓe men ɓen, ko ɗun ɗon addi hannde o situation mo jogiɗen ɗoo. Sabannde ma si tawno law, hara ko woɓɓe e men laaminoo aranun, harayno hannde hiɗen tanƴinii, wonaa nde o mette kuyee ɗoo woni ko wonduɗen e nder leydi men ndin. Ka tata hara goɗɗo ko yo laamo, haɓɓitoo ko maa leƴƴi-leƴƴiyaagal tabita, ko maa waawiri-waawiriyaagal tabita, ɗun wonaa ko labaa e leydi. Aduna on fof no dogude fii sensibiliser ko yimɓe ɓen fii yo développement heɓo. Enen ka men Lagine Konakiri ko fii waɗugol leƴƴi-leƴƴiyaagal. Ɗun kadi non wonaa enen population on, wonaa enen wonɓe wonde ɗoo ɓen, ko kamɓe laamiiɓe ɓen. Parce que laamiiɓe ɓen, si ɓe jaɓaali ɗun tabita, ɗun tabitataa. Si laamiiɗo kala ko waɗa, laamiiɗo on no duwaa heɓude, si ko ko moƴƴi mo duwaa heɓude innde moƴƴere, si ko ko boni kadi ko kanko duwaa heɓude innde bonde, parce que so salike ɗun ɗoo wonataa. Hannde ka won ɗoo Mamadi Doumbouya en no supportude yimɓe fii yo waɗe rasisiyaagal, fii yo waɗe heen koto e konnaagu e nder leydi ndi. Wano so a yii hannde alaa ko hersinii tuma mi yi'i wano Bawuri no doga, no yaara to, doga to, no sappoo, no, so a yii mo jippoo escalier ji maa e mo ƴawa escalier ji, mo faamintina kanko ɓuri makko alaa. Hara ko ɓuri makko alaa e wonde dugulaa. Sabannde ma neɗɗo so tawii wonii o lancii ndimu makko ngun, haray hannde kadi wonaa o iwii wonde neɗɗo moƴƴo. Mi nanii waandu goo no wi'a, mi anndaa wo ko Kaliilu Dummbuya, ndun waandu ɗon no wi'a wonndema wo deƴƴinay men menen wonɓe wolde ɓen ka réseaux sociaux. Onon on faamaali. Men enen ɓe wonɓe wolde ka réseaux sociaux ɗoo, seeɗaaɓe e men hannde no heddii wonduɓe e ndimu ɓen. Maa ɗun kala Gineenjo wonduɗo e ndimu hannde ka fewndiɗen ɗoo, enen ɗoo ko e waɗi hoore men sadaka. Hiɗen yi'ude ko ɓe woni e kidnapude ɓiɓɓe yimɓe, wano Eli Kamano, ɓe yaha ɓe kidnapa ɓiɓɓe makko. Woɓɓe kadi iwtira ɓaawo inna wonndema, "A wota wowlu fii Eli Kamano, Eli Kamano wonaa enen wondi." Enen hiɗen wondi e kala Gineenjo. Kala heɓuɗo problème, problème men on, problème Gineenjo fof ko problème men. Min miɗo toroo jamaa on, yo en ɓeydu wattude hakkil moƴƴa, annden Lagine ko enen fof ko hawti Lagine, gooto heerortaa Lagine. Goonga ko Alhaji Hafizi, Ceerno Hafizi yewta ko ɗum. Kodo Muktar, Kodo Muktar, un instant, je vais saluer Mamadi Onivogi, un vrai guerrier qui nous suit en direct, un jeune qui est victime aussi du système de Mamadi Doumbouya. Il sera d'ailleurs l'un de mes invités pour donner plus de détails. Lui, sa femme était en état de famille. Ces voyous sont venus. Non, c'est pas possible. La Guinée, c'est un pays horrible. C'est un jeune activiste, le coordonnateur de Ela Zologa. Voilà, c'est un mouvement qui est affilié au FNDC. Donc, c'est un jeune journaliste très engagé, mais Dieu merci, il n'est plus sur place là-bas. Et nous serons là pour donner plus de détails. C'est-à-dire, ça corrobore à ce que vous dites là, par rapport à Fallou Doumbouya, qui dit de ne pas, qui va porter plainte contre nous parce que nous dénonçons les arrestations qu'ils font. Ce jeune a échappé de justesse et il a fait aussi la prison. Seul Dieu sait comment il est sorti. Continuez, monsieur Mouktar. Ok, hiɗon anndi min, monsieur Ahmad Tidiane, min mi weltanike Allahu on, moƴƴa non mi weltanike en kadi. Miɗo ɓeydana en kadi courage, annde wonndema ɗee golle ɗe wonɗen e waɗde ɗoo, ko ɗum woni golle men ɗen ɗe heɓii doole. Ɓe anndini wonndema, Allahu on anndini e wonndema golle men ɗen no marsude. Sa yii ko ɓe woni e wii faamintinde ɗoo, kamɓe hiɓe jogii doole. Tawi woni ko enen ɓee seeɗaaɓe hedditiiɓe ɗoo, ɓe jaɓaali yeeyde ndimuuji mum. Ko ko wonɗen e ɓiƴude ɓe ɗoo kon e jaka no nafude. Ko ɗum waɗi si Faalilu Dumbuya yalti wi'i wonndema ɓe waɗay en arrestation. Min on ɗoo miɗo woni prêt. Miɗo woni prêt. E ko mi anndinta en tun ko e ɓeydu wakkilaade. En anndi ko wonɗen e yewtude kon ka réseaux sociaux e ko wonɗen e dénoncude ɓe kon, fii ko ɓe woni e kidnappude yimɓe ɓen kon, fii ko ɓe woni e doolude rewɓe ɓen kon, fii ko ɓe woni e warde boobooɓe ɓen kon, ɓe kidnappa boobooɓe, ɓe nannga yimɓe, ɓe sonja. E jaka ɗum no nafude. En anndi e jaka ko wonɗen e dénoncude kon no waɗi faayida. Ɓe hulii, ɓe maapike ko wonɗen e dénoncude ɓe kon. Ɗoo ko yo ɓeydan en courage. Wota gooto hulu, ko yo en heɓu courage, en anndi jaka ɓe heɗaade ko wonɗen e wonɗen ɓe dénoncude kon. Ok. Si woɓɓe wi'a, "Haa ɓen ɓe heɗotaako on, e jaka ɓe heɗaade." En weltanike Allah on, ko tawi kon e jaka, ko sikkuɗen ɗo en jogaaki doole mun kon, jaka eɗen jogi doole. Ko en ɓeydu courage. Ok. Wota en ɗenƴo, wota en hulu fus, min on haray kon ɗo mari ko mi yewta en. Ok. Kaño toon fii Allah e fii Nulaaɗo, yimɓe ɓe yo ar naata e mun, e dimanche yontere aray nde groupe on o ullitite, e fii ka en fof waawi yewtude, faamondiren fii no waawirte waɗirde ɗum ɗo, men anndina on ko fii Allah e fii Nulaaɗo men woni e waɗirde. Ok. Tawi hinaa ɗum menen ɗo, heewɓe amen ɗo maaforaa e piiji goɗɗi goo. Kono noon so wonaa e jam Gine ton, haray menen men wonaa e jam. Haray kon ɗo marnoo ko mi yewta. Assalamu aleykum. Merci beaucoup. Ɗen uddude jooni antenne on, on va donner la parole à Monsieur Ilo, mais bien avant, Monsieur Oumar Silla, New York. Ɓen anndini on tooñe mon ɗen, ko tooñuɗon ko UFDG, ko bagiɗon ko UFDG, ko ƴettuɗon kon, parce que Ɗa waawi juinde seeɗa, ɗa waawi juinde seeɗa vidéo maɓɓe on seeɗa. Yimɓe ɓen annda wonɗo ɓe hawraali e mum ɓen. Parce que c'est des faux. Non, ko a hiwɗa mo yewta ɗa anndi ko foojo. Ko e hoore o parti wi'eteeɗo UFDG, mo Cellou Dalein ardi. E daaɓe sukaaɓe seɓɓuɓe Nicaragua ari haa hewti États-Unis d'Amérique ɗo. Carte membre gootal UFDG fii ko on tigi présentroya ka migration fii heɓu kaydi. Kartal ngal ko 500 dollars ɓe yeeyi ngal. Non. Kaydi simple, signature Cellou ko won ɗon, 200 dollars. Musidɓe julɓe, sukaaɓe non. Ay, haaɗude ɗon, c'est bon. Ɗon. Ok, ok. Au fait, Monsieur Ilo anndi no yurmi. No yurmi, han. No yurmi si mi yi'i yimɓe ɓe tawata ɓe suɓike tooñe. E kono mi wona ɓurde mettude. Wola huunde tawata c'est pas une réalité. Mi waɗi vidéo hanki, j'ai donné tous les détails. FM. Nulle part carte yeeyama ɗo 500 dollars. 250 dollars carte wonata ɗe yeeyde ko contribution, cotisation militant jon, 10 dollars par mois. Ko ɗum ɗon woni ɗon, son comptabilise ɗon, ko ɗum wonta 240 dollars e nder duuɓi ɗiɗi. Mais on a arrondi à 250 dollars pour faire simple. Jooni an, ɓe inna kadi o ko miskinooɓe. Miskino no ara Amérique, Monsieur Ilo. Ko soit, ko so goɗɗo ekkita goɗɗo heɓo on konta e ka leyɗe ɗo, mi neɓuno wolde ɗum. Maranɗo hoore mum, mi e honno 15 000 dollars e compte makko hara ɗi waali. Min na jaro heɓaali. Mi o inna heɗe ɗi ɗo. Surtout si ɗa mari famille ji e ɗe leyɗe. Tout ce que tu gagnes presque dans des dépenses. Ça veut pas dire que tu peux pas gagner. On faami? Donc, compte miskino ittata 10 000 dollars, 15 000 dollars fii argol Amérique. Ma 20 000 dollars. Ko soit an arɗon a alaa moyen, kono e musiɓɓe ma ɓen wallito ma. Ça veut dire que ko famille marɗo moyen addu ma. Parce que ma ɗo tu peux pas venir quand même. Ils arrêtent ça. Donc, goɗɗo heɓa 5 000 dollars, 6 000 dollars, yoɓa avocat jo. Kono a ronkirta 250 dollars, ko jonna parti ma, fii e hono quand même ko kaydiiji on parti ɗon ɗa utiliser pour être membre, pour prouver que oui kay, hiɗa tawa e ɗum on. Jooni, ok, jooni ɓe wolde ɗum, Amérique ɗo, hiɓe yoɓinde green card. Fii a hendo kaydi green card on, carte verte on. Est-ce que ko cadeau ɓe on jonnirde? Ko cadeau ɓe on jonnirde green card? Hay passeport, si ɗa appliquude, fii anndagol nationalité ma. Fii oui, nanaama ko ɗon ɗa gollude, ɗa contribude piiji. Est-ce que ko cadeau, Monsieur Ilo? Nationalité mon on. Min ɗo na cadeau men doni, parce que mi appliquuno no woodi ko yoɓata, haa ña waɗa interview on, sa feƴƴi, ɓe ƴetta passeport on, ɓe jonna. Tout est argent. Donc, na fii goɗɗo haray no inna e leydi, ce qui prouve que oui, an ka militant. Ɓe daro ɓe wola ɗin haala, mi yiya ka non woɓɓe quand même no valida ɗum. Quand j'ai vu ɓeya honno, El Hadj Kabir no valida ɗum, j'ai eu pitié. C'est un monsieur pour qui j'ai beaucoup de respect. Jamais on entend la wola fii maɓɓe. Mais piiji goo no ton, accen quoi, au fait. En wata wallude fanken. Oumar Sylla, ɓiɗɗo maɓɓe no rewri ka laawol no ari ɗo. Comme wandi sina kaydi UFDG ɓe landori ɗo. Parce que beaucoup rentre ici, ɓe CNRD. Hare ko UFDG ɓe nodda men ɗo. Oui. Parce que on tigi kadi sino faala kaydi ko yimɓe ɓen ɓuri wonde sérieux ton ko ton yaata. Ko ton ken. Ko ton ken. Parce que ɗo ni Amérique ɗo. Sa yehi ka immigration ɗo, fii yo ɓe hoolo. Fii yo ɓe hoolo. Il faut forcément holla kaydiri. Tawata ko kaydi jamen ɗin ɗo. Ɓay kenen ɓe nodday ɗo fédéral am, ɓe nodday. So ɓe dutini, ɓe nodday numéro ji ɗi men waɗi. Kenen ɓe yahay ka page amen, Fédération UFDG Bronx. Ma ɓe yahay ka Google, ɓe tappa. Mais retrouve, so yii meɗen waɗde chaque 3 mois ɗo activité ji, men waɗa réunion ji, men waɗa assemblée ji, c'est pour aider ces jeunes là. Fii on non. Parce que onon tiɗo anndi tan on ɗuɗa, ko ɓuri kon ko virtuel men watta. Kono ko online men watta. Men noddindira, men waɗa conférence ji amen, ɗin buy ko non woni waɗirde. Mais des fois, on prend chaque 3 mois, nous finançons des salles, men ɗaɓɓa, men ara, men jooɗo, c'est fii no ɓe heɓira preuve. Parce que kenen, sa yehi ɓe nayi, ko no holliɗa e activité ji ɗi. Donc, so tawi ɗa arde, tu as des photos, tu as des vidéos, ça passe facilement. Donc, il faut que les gens arrêtent intoxugol jama o. Parce qu'il ne peut montrer nulle part kon ko ɓe woni wonde. Waɗe mute ka WhatsApp. Nulle part, il peut prouver ça, montrer ça, monsieur. Ni meɗen organiser, on va porter plainte contre lui pour diffamation. Et puis, ɓe holloyay ka justice. Kaydi ko ɓenni kon no yeeyede 500 dollars. Parce que on wata tooñirde parti on, fédération on, piiji, fenaandeeji ko tawɗon pelle ɗon felliti, wonaa ɓe. Kadi mi yettike on, onon ɓe towɓe duuɓi, accide men e piiji ɗin. So naati tun e jeu amen, o men manka o respect. Goɗɗo si heɓi duuɓi gono ton, hay sa woola e wowlu ko woni kon goonga, haray goɗɗo hata yeddude. Mais Mokoba, marɗo plus de 60 ans, jooɗo e réseaux sociaux, tenir des propos, ina mari ɓiɓɓe, ina mari taaniraaɓe. Il faut se gêner des fois, en fait. Mi nanii Tijjaan, Alhaji Kabir no valida wondema wo ɓe anndi yeeyaaɗo kartal membre UFDG à 600 dollars. Wo kamɓe ɓe anndi. Billahi, monsieur ɗo, ɓe wata prouvude. So ɓe prouvi, yo ɓe hollu ko hombo yeeyi ɓe. So ɓe holli men hombo yeeyi ɓe ɗum. Parce que ɗe carte biométrique ko wona yeeyede ɗo fof. Amérique fof ko Bronx wonde waɗde. Je suis de cette fédération. Ɗum kadi men waɗu réunion, men jooɗi, men yewti, men vooti. Haa haalda, jooni woɓɓe innu no ñan à l'époque, woɓɓe innu waɗu 100 dollars, woɓɓe innu waɗu 300, 400, yewta haa haalda 250. Inna jooni non ko fiyonu 250 o. Ɓen anndi militant jo ɗo, enen, ne inni lewru kala on tigi contribue e 10 dollars. Donc, jooni non, jonnen ɓe carte de 2 ans. Ɗum kadi, mais des fois, on a même mis une politique en place. Kono non politique ɗon, ko jonnugol woɓɓe kartal ngal ennan. So men yii men alaa mayde ka activité ji. So en nike ka kartal ennan, ennan on ko timmata ɗon. So men yii men ndaari men tawi ɗa arde ka activité ji ma ka réunion ji, meɗen mari batte gite e ma, meɗen mari preuve hoore ma, on te renouvelle encore, on te donne encore pour une autre année. À défaut, on te juge, faut pas utiliser le parti, innugo ka militant. Parce que militant jo, parti, ko contribuer, ko aro e réunion ji. Ko woni militant jo? Ko jaabotooɗo si parti o nodditi. Ko non, ko no goɗɗo ni ko militant jo. Arata e réunion. Si manifestation noddaama a yahata, cotisation a waɗata. Pourquoi tu es militant? Ça n'a pas de sens. Hein? Donc, ko ɗin piiji. Donc, ko ɓe ɗo 500 dollars, 600 dollars. Vous ne verrez nulle part. Menen ɗo, ɗum alaa hanki. On avait tenu une réunion par rapport à ça. Mais hay si waɗi haray ko illégal. Voilà. Hay si tawi waɗi, jooni non ko ɗum non ɓe wallata men. Voilà. Ko ɗum ɓe, hay so ɓe waɗi, ko ɗum ɓe wallata wa. Jooni in, mo ɓe inni non, par exemple, ɓe inni, ɓe woni ɗo innde goɗɗo, wo yiwɗo mi anndaa si ko Gabo ma honto. Gabo, voilà. Monsieur Beya, Elhadj Kabir. Yo ɓe waɗi men, yo ɓe waɗu men en contact avec la personne, o prouva, o holla ko hombo o jonni 600 dollars fii attestation e fee ɗuma. So tawi ka fédération o woni, men yaltinay mo aduna Allah fof yiyam. Un. Du deux, nous allons porter plainte contre cette personne parce que haray mo utilise la parti on waɗan ɗon. Ɗum le, ɗum kadi men kala kayɗiri ko tawata na signature kase fédéral on woni e mum, hara ko kayɗiri fenandere. Ɗum non quand même que ça soit clair. Meɗen anndi kase fédération on, meɗen anndi signature fédération on. Donc yo ɓe wallu men, ɓe yaltina on tigi, ɓe woni nden no sodde carte 500 dollars, 600 dollars. Yo ɓe hollu men ɓe. C'est aussi simple que ça. On hela na men suuɗi ɓe. qui nous appellent, ah, au lieu d'aller dans les plateformes, waɗa diffamation ji, tunningol parti on, parce que vous n'avez pas, c'est pas bien. Ouais. Allez-y, monsieur Ilo. Voilà, haray, merci beaucoup, Tidiane. Haray jama on fof salminaama. Hannde, comme d'habitude, en adoray cagnotte on. Toujours, yimɓe ɓen wata welsindo. No nodditeede, hinaa fii yimɓe ɓen, buy no ton ɗen hilan anndi ko welsindaare haɗi ɓe participude. Mais ko min toroto on, maa ko min toroto on, ko yo on accu wallindiren. Ñande lewru bee lewru, mo bee yo wallin bitaagatin mun, ɗun naa ko satti. Ko yo on anndu, ñandeere goo on innay banni tawi lewru bee hiɗon feraade gonngel. Ñandeere goo on innay ɗun. Haray non, si tawii kadi ko jogiiɗo, himo toraa, yo waawu waɗude kanko kadi ɓay Alla okkorii mo. Ko ɗon fewndi ɗen. Kala hiwɗo leydi men ndin ko fewndi ɗon hannde, anndi kadi wonndema aduna on hewtii ko tawata ni mo bee hootay ko muuɗum, neeɓata. Neeɓata hara mo bee hewtoy ko muuɗum. Parce que ko jamaa on woni hannde kadi leyɗe ɗe woni saturé. Ko hombo non ɓuri sonjaade fewndo ɗo ɗen e sous-région men on, enen africain on, ko enen wowlooɓe ka haala ɗo, tigi tigi ɓuri sonjaade. Parce que hiɗen répartis un peu partout. Donc, ko honɗun non haɗi yimɓe ɓen considéra fewndo ɗo ɗen ni hay fii kala non enen ko yaltuɗen ton fof, enen hiɗen tawa e ɓurɓe wallitaade ɗen leyɗe. Parce que Guinéenɓe ɓen, majorité on ko woniri wo ko yimɓe jokkuɓe soobee. Ɗun ɗon c'est reconnu. Jooni, ko honɗun non waɗi si yimɓe ɓen no saturi ton? Ko parce que, par exemple, ɓaawo ɗoo nun, Sénégal ko ƴettata indépendance, par exemple, hari ko ɓe 3 millions. Hannde ko ɓe yahay 23 et quelques millions. Wata wonde gootum. Wata wonde gootum. Donc, ɓaawo ɗoo Côte d'Ivoire, fewndo Houphouët-Boigny nodditayno Guinéenɓe ɓen ma Africainɓe ɓen yo yaw ko makko. C'est-à-dire, e hannde wata wonde gootum. Donc, awa, il faut annden enen kadi, ko il faut Guinéenɓe ɓen uddita hakkille mun ɗen, fewta e leydi mun ndin, acca wowlugol fii ko janano. Hannde min mi yehino haa mi ndaari mi tawi politique tigi, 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 si mi wowlay ko fii Lagine, fii honɗun? Parce que c'est grave ce qui se passe dans mon pays. Très grave. Mi waawataa accude ɗun ɗon bantangi ko hiitere an ɗoo, mi jokka hiitere goɗɗo. C'est pas possible. Donc, yimɓe ɓen anndu chaque fin du mois no lannda bi taagatin. C'est-à-dire, o cagnotte ɗoo hinaa hannde tun. Hay si tawii hannde min ko président Cellou Dalein Diallo mi faalaa yo ardo Lagine. Si président Cellou Dalein Diallo ardike hannde Lagine, ko yen kontin o cagnotte ɗoo. C'est nous qui allons imposer notre citoyenneté. Ko enen, en tant que citoyen ɓe Lagine, anndinen kala laamiiɗo ko maa o teddina en. Mais waɗee mbuuɗi e nder ɗum. Et puis c'est bien géré. Il y a la transparence. Na sama kala wona ɗo. Donc yo yimɓe ɓen anndu dimanche yontere janngo, le 14 décembre, mojobere solidarité nden nde udditete. Sago amen non nun haray no fewndo ɗo ɗe ni déjà nde heewino. Donc haray yimɓe ɓen yo yewtidu e jama on, kala mo tawɗon vraiment jaɓi participe. Parce qu'on ne peut pas aller aux élections avec des criminels. C'est pas possible. Et puis en plus, kadi, oh, Fallou, Fallou Doumbouya, Fallou Doumbouya, c'est-à-dire Fallou Doumbouya, vous pensez que la Guinée c'est pour la famille Doumbouya? Mais vous pensez sérieusement que la Guinée c'est pour les Doumbouya, quoi? Mais comment vous pouvez dire que personne ne peut dénoncer encore ces voyous-là, ces criminels-là? Personne ne peut les dénoncer. Mais vous, Monsieur Elo, Monsieur Elo, ce que Fallou oublie, son nom figure sur une liste. Nous, on travaille sur une liste parce qu'on sait, Mamadi, il va partir. Et tous les complices de ce système, Monsieur Elo, nous allons débarquer en Guinée et personne d'entre eux ne va chez ça. Mais moi, je sais, moi, je sais. Voilà. Je sais, il va pas s'en sortir. Moi, je le sais. Et tous les complices du régime, on ne parle pas. Nous, nous parlons, ils nous voient. Mais on a des équipes très dynamiques des différents pays à travers le monde, des gens qui sont bien introduits dans des systèmes occidentaux, des Guinéens patriotes qui sont en train de travailler sur ça, avec des avocats recrutés, qui ont accepté le volontariat, qui sont en Europe, aux États-Unis et également en Guinée, dont on ne parle pas les noms, sont en train de travailler. Toutes les personnes qui s'affichent avec Mamadi à faire des trucs pareils là, Monsieur Ilo, ils répondront. Je ne sais pas si vous avez vu, il y a un monsieur qui a été arrêté en Casamance, tout récemment. Un certain Mandian, Sana Mandian. C'est quelqu'un, c'est un véritable prototype de Bala Samoura et des gens qui font actuellement du mal, c'est-à-dire qui font disparaître des citoyens. Après Yaya Jammeh, aujourd'hui, il est arrêté, il est dans les mains des autorités sénégalaises. Je crois bien on doit lui ramener en Gambie pour son jugement. Pour dire que tous ceux qui font du mal, tous les complices, quel que soit le temps que cela va prendre, un beau jour, vous allez répondre de vos actes. Allez-y. Ouais, merci. Je suis en live, je suis en live. Donc, voilà, comment dirais-je, Yaya, comment dirais-je, Fallou Doumbouya, je m'excuse, Fallou Doumbouya. Voilà, monsieur Ilo, il y a d'autres qui sont venus de WhatsApp, hein. Vous allez résumer, on va les donner la parole. Ok. Fallou Doumbouya, qui pense que maintenant la Guinée, ça appartient au Doumbouya. Au Doumbouya. C'est pas possible. Mais si on kidnappe les compatriotes, les citoyens guinéens, alors que lui, il est procureur général, il ne peut pas sortir pour dire que, pour, comment dirais-je, c'est-à-dire, les gens qui dénoncent, c'est eux qui ont tort. Maintenant, Fallou Doumbouya, si nous, on ne dit rien, imaginez-vous, moi, je vais poser une question à Fallou Doumbouya. Imaginez-vous, Fallou Doumbouya, que nous tous, nous nous taisons. Il n'y a plus d'activistes, il n'y a plus de blogueurs. Vous avez fermé les médias. Il n'y a plus de médias. Parce que les médias qui existent là-bas, c'est des gens qui collaborent avec vous. Ok. Maintenant, il n'y a plus d'opposants. Vous vous êtes acharnés contre les opposants. Les opposants sont sortis. Ok, Fallou Doumbouya, tout ça, ça vous arrange. Maintenant, les activistes qui étaient au terrain, les Foniké Menguè, les Billo Bah, vous les avez kidnappés. Aucune déclaration. C'est-à-dire, quand vous-même vous déclarez, vous dégagez la responsabilité des criminels, du régime criminel. Maintenant, qu'est-ce que vous voulez maintenant ? Je vous pose la question. Si nous tous, nous nous taisons, nous dénonçons plus, la Guinée, c'est devenu quoi ? C'est-à-dire, c'est comme si maintenant, ce n'est plus des humains qui vivent là-bas. De la jungle, quoi, en fait. Mais ce n'est plus des humains qui vivent là-bas. Est-ce que vous pouvez accepter qu'on kidnappe les enfants de Eli Kamano ? Moi, je ne suis pas d'accord avec Eli Kamano. Eli Kamano, il n'est pas de mon parti, il n'est pas de mon mouvement, mais Eli Kamano, c'est un Guinéen. Mais comment vous pouvez kidnapper les enfants d'Eli Kamano et jusqu'à présent, vous n'avez rien dit ? Monsieur Ilo, et si on kidnappait ses enfants, lui, quel va être son état d'âme ? C'est ça. Ceux qui condamnent Eli Kamano. Toi, Fallou, si toi, c'est vos enfants qui sont kidnappés. Toi, Fallou Doumbouya, si c'est tes enfants qu'on avait kidnappés, c'est-à-dire, tu vas dire que tous ceux qui dénoncent cela vont être portés plainte, vont avoir des trucs, des mandats d'arrêt. D'abord, vous devez savoir une chose, vos mandats d'arrêt, c'est-à-dire, ça n'a pas de sens. Parce que personne ne croit en votre régime. Moi, je vous ai dit que les investisseurs qui vont en Guinée actuellement, ceux qui vont là-bas pour mettre leur argent, c'est-à-dire, c'est des gens qui n'ont peur de rien, parce que c'est des vrais bandits qui vont là-bas pour investir. Les responsables ne vont pas là-bas, hein. Des vrais investisseurs responsables, ils ne vont pas en Guinée, hein. Même au Sénégal, tout près là-bas, à côté là-bas, c'est pas n'importe qui qui va là-bas actuellement, hein. C'est en Guinée que les gens vont partir. Vous pensez qu'un pays doit être, parce qu'il y a Simandou, on est riche, on est vraiment riche. C'est parce que c'est vous qui êtes là-bas, c'est pour cela qu'on continue vraiment à souffrir. Parce que le Guinéen ne devrait pas souffrir dans la vie là. Mais si on souffre là, c'est parce que vraiment c'est des guignols comme vous qui êtes là. Regardez-moi ça, on kidnappe des gens, vous sortez, vous dites que personne ne doit dénoncer ça. On va dire dénoncer bien, comme le disent les Ivoiriens. Des criminels comme ça là. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup, monsieur Ilo. Merci. Et nous allons nous retourner vers le WhatsApp. Et Hadja Maimouna, est-ce que vous êtes là ? Tondo. Mais Imam Tousbi, je te donne un dernier avertissement, ok ? Je vous ai dit, je n'aime pas les faux comptes sur ma page. Tous ceux qui mettent des faux comptes, des photos bizarres, des noms bizarres, je n'aime pas. Si vous le faites, tenez des propos responsables ou vous vous fermez. À défaut, je vous bloque à vie. Je vous ai dit, hein, vos bêtises là, envoyez ailleurs. Ici, c'est la responsabilité. Oui, Adja Maimouna. Ok, Mamadou Ri. Mamadou Ri, Sigira. Tidiane, pardon, dans 10 minutes, je dois sortir, quoi. Oui, on doit arrêter tout de suite. Madori Sigira. Ok, ɓee ɗon no ga ɓe alaa wodde. Jooni. Way ɓe mari occupation seeɗa. Ok. Jo wonɗo kadi Angola o. Ara ɓe wuritama no. Ombo, je vois Diallo ici, Angola. Modi Adama, Adama, Modi Adama. Adama. Naam. Modi Adama. Naam, naam, naam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. On leeti ko 4 minutes fayda heddani en ɗo. Jooni, ɗumanne ɗon ɓeeɗa mo kala clôture rapidement. On va fermer. Semaine aro, inchallah, le dimanche prochain, on va faire le live. Et aray ɗo, on va donner la parole aux gens. Nde ñande kamɓe maroyata e heɓata priorité on. Ce jour non, on va presque rien dire. Ko nde ñande on ta lancement e ɗum on groupe créé ɗon. Solidarité. Voilà, le 14 décembre, inchallah. À même heure. À la même heure, d'ailleurs, j'allais dire. Oui. Ok, mi salmini on, mi salmini Guinéen ɓe fow, mo kala ka hikori. E ɓay tan on juuta, mi ñomita tun seeɗa fii programme ko mi yiiri, hannde ko fii jibinande Fuuta Jallo ɓen mi woni wolde fii mum. Naa e fii Guinéen ɓe ɓen fow tawo. E fii honɗun non, yimɓe men ɓen, ɓe alaa calculde ko ɓe woni waɗde kon. Ɓe suɓike jonnegol saaku maaro maa okke oto mum. Ɓe ɓamba ɗii beere rusuji ɗo wonɗi teɗɗude rewɓe, mawɓe, ɗeɗɗa boobooɓe, hannde ko rusuji ɗen ka men. Fii yo ɓe konti laamu ngun ɗo. Si ɓe kontinii ɗo, hiɓe anndi kamɓe ko honɗun heɓoyta ɓe. Kono leñol men ngol, ko ɓe woni waɗde ɗo kon, inchallahu, ɓe sakkitoroyay nii, si kamɓe wonɓe bambude ɗii bandeeji ɗo e hoore men ɗi. Ok, Imam, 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 au revoir, adieu. Tu ne verras plus jamais cette page. Au revoir. Continue. Objectif men on ko yo Alhaji Sellu laamu. Guinée ɓe fof no anndi so Alhaji Sellu laamike, Lagine heɓay changement, West Afrique en fof ko heɓay changement, sabu programme moƴƴere e kelɗere e ganndal e faamu ko Allah okki Alhaji Sellu. Ko Lagine ɗum heɓata sifa Alhaji Sellu o tan ɗo fof juroo mo haa yaltina mo yaasi, wiya o laamotaako. Ɗum waɗi courant e ndiyam e pottal e sécurité e ɓo. Ko ɗum fermi télévision, ko ɗum fermi internet. En décourageaki, en décourageaako. Yo jamaa o hoolo hoɗɗo, Alhaji Sellu o arta e o laamu. Ko ɓee ɗoo kutii ɗoo, ko ko wuli ɓe maɓɓi. Ɗum ɓe sunna e hunduko on haa ɓe tutta. Si Allahu lanɗo on jaɓi. Kono ɓay tan on juuta, kamɓe ɓe yimɓe men ɓe suɓike saaku maaro. Ɓee ɗaa ari kutike Simandu. Ko projet mo aduna Allah ko alaa fee ɗo sona Lagine. Ok. Ɓe ara ɓe siña ɗum keedu pour. Ok. Ɗum yonta ko ɓe men ɓe jonne saaku maaro. Ene haɗi ɓe yimɓe ɓe, ɓe miijitoo, ɓe annda, ɓe suɓa intérêt Guinée on, hara ɓe suɓaali intérêt personnel. Yonantaa ɓe, lorra ɓe heddiiɓe. Ok. Kono noon yo ɓe anndu, ɓe hakkilay ɗum Guinéen ɓe ɓen. Kono ɓay tan on juuta e haɓɓike jooni haa jour o e aroya, inchallah, jonnen tan mo kala esprit mo yewta ko woni ko. Inchallah, on leeti waɗini leer gooto meɗen ka live. Haray jooni, Seck Oumar, un mot de la fin, en minute gooto pet, parce que ɗo vraiment on est pris par le temps. Une minute. La clôture. Jama yewtaaɗo on, ɓe nani, haray ko programme ɗo fewndinɗen. Haray fof yo wattan yila e fii ouverture on e dimanche. Haray ko ɗum ɗo 14 décembre 2025, faut préciser. Awa, 14, haray jama on fof koye wakkilo, haray en welti. Kono noon kadi, ko yen ɓeydu kadi démentisugol wonɓe E kadi, l'heure on, c'est à la même heure. O l'heure ɗo, 9 heures, heure de Conakry, heure de New York d'ailleurs, 14 heures, 14 heures, heure de Conakry et 15 heures, heure de Paris. Vas-y. Ça marche, d'accord, merci. Haray, jama on fof no noddita, wota gooto décourage, annda ko peuple on jogiti dernier mum. Hannde si en yii ɗo ñooñaano ka leydi men, bimbi e kikiiɗe, l'insécurité no woodi, ko parce que Guinéen ɓe ɓen jonnitaaka teddungal maɓɓe ngal. Tant que voix peuple on jonnitaaka ɓe, tawa ko kamɓe dirijata, dirijayɓe ɓen, haray haani nokku en fokkita ka leydi men. Ok, merci beaucoup. Ɗum waɗi haani en rewede mo. Merci beaucoup. Merci, mon frère. Jarama Koto Tidiane. Merci, Seck Oumar. Oui, Koto Mouctar, minute gooto, mo yewtere mo sakkitorde nden ɗo. Fiyande on. Ok, Koto Mouctar est occupé. Alors, Monsieur Ilo. Allô? Oui, Koɗo Muktar, minute gooto. En fermay on ɗo. Ɗo ko mi waawi ɓeyditande en ɗo, ko fii jamaa on ar yontere janngo, jamaa on ara, ɗum ɓe wakkiloo kadi gooto ɓe ndaara ko Alla nani ɗum woo waawa waɗde goɗɗum fii no waawiren avancirde. Si iwii ɗon kadi, mi anndina jamaa on, haray ɓe wi'uɓe ɗo, ɓe kamɓe ɓe dénonce oo ɗo Fallilou ɗo, ko woni e wolde ɗo kon, Fallilou Doumbouya ɗo, yo ɓe anndu wondema ɗum ko fenaande, ɓe waawataa deƴƴinde jamaa Lagine on fow. Ko ɓe jogii doole woo e aduna on. Enen en wonay toujours dénoncayɓe ko boneeji ɗi ɓe watta ɗin. Ko ɗum anndirton ka men, yimɓe ɓen pinal ngal, yo Alla wallu en hara manka buy ɓuri nii. Si hinaa ɗum, goɗɗo laamotaako haa gayna, inna wondema yimɓe maa ɓen kidnappé, laamiiɓe ɓen tigi tigi ɓe yalta ɓe inna kala wi'uɗo goɗɗo no kidnappa ɓe nanngay on tigi. Ɓe kidnappay on ɗon kadi. Donc, hara yimɓe ɓen no haani finude moƴƴa, faama, annda wondema ɓee ɗoo ko dundarankeeɓe, ɓe haanaa laamaade Lagine woni ko laamii en fewndo ɗoo. Mamadi jooni non ko fenaande wonaa e goongineede. Ko mawɓe non kadi wonnooɓe mawɓe men ɓawɗo, parce que ko mi torotoo en fii Alla final, si ɗen yewtude, senindire wi'ugol mawɓe men ɓen e wonnooɓe mawɓe men. Ɓee ɗoo wonɓe ɗumanaade fodde maa ɓee ɗoo ɓe henndaaka ɓe soƴaa. Soƴugol ngol non ko wargol wattugol enen kadi watten waɗde ɓe ka fasaara dakka. Mi sikki o yii maninkaaɓe nde Sadiba Coulibaly en ɓee ɗoo en ɓee ɗoo en nde ɓe waɗnoo ella. Mi sikki o yii ɓe rewanno ɓe ɓe feƴƴi. Fii yo ɓe hettu laawi maɓɓe ɗin. Awa enen kadi ko ɗum suttete waɗde. Ɓee ɗoo ɓe haanaa, en haanaa wuuridude e ɓee bonɓe wawɓe nii ka nder leñol men. Ok. Onon heɗiiɓe ɓen ɓe tawaaka e leñol ngol, on yaafanto men, wayre haray woɓɓe e mon nana pulaar. Ok. Haray on yaafanto men ko mi addi on mooɗon kon. Kono leñol waawii kelɗude woo si tawi wonii janfanteeɓe ɓen e nder leñol ngol, ɓe wattaama hooseede, ɓe fitte haa laaɓa pos. Ok. Ko ɗum ɗoo woni lekki kin. Merci. Haray ko ɗum ɗoo mari kon ɓe kaɗon. Ok. Jooni ɗoo e Monsieur Ilo fermanden ɗoo, haray jamaa on fow weltanaama. Haray ko mi ɓangini kon, iɓe nii, iɓe organisude complot contre UFDG, le CNRD. Vous avez préféré le sale boulot. Vous voulez aussi, ce que vous avez fait au RPG, vous voulez faire la même chose à l'UFDG. Je répète, prendre des armes, trouver un responsable de l'UFDG, qu'il soit de la fédération ou des responsables au plus haut lieu, partir avec les armes là-bas, filmer comme ce que vous avez fait l'autre fois, et dire que l'UFDG est en train de faire un complot. L'UFDG n'est pas comploteur. Si on était comploteur, ça allait trouver qu'aujourd'hui, c'est pas de cela on allait parler. Mais rassurez-vous d'une seule chose. Vous avez prouvé en face du monde que l'élection ne donne pas le pouvoir. Et moi, Tidjane, je le dis haut et fort, j'assume aussi mes propos. Et ce que je dis n'engage pas mon parti, ça n'engage ma personne. Toute personne qui a la possibilité de nous dégager, nous faire dégager de Mamadi Doumbouya et tout son groupe sera salutaire. Vous ne pouvez pas confisquer les institutions, bloquer tout. Vous avez fait un coup d'État et vous avez peur que certains arrivent à vous faire la même chose. Et ce qui est choquant, vous avez enlevé Alpha Condé pour des raisons que vous-même, vous venez recommencer. Et pire d'ailleurs, vous faites pire d'ailleurs, j'allais dire. Donc, vous n'allez pas nous faire peur. La personne qui va enlever Mamadi Doumbouya, l'équipe qui va enlever Mamadi Doumbouya ne viendra pas des civils. Ce ne sera pas nous. Ce sera exactement les jeunes que vous avez autour de vous. Ce sera exactement les hommes en tenue qui vont prendre un beau jour leur destin en main pour dire qu'il y en a assez et Mamadi, tu dois partir. Ils ne vont pas te tolérer. Et j'ai dit, vous avez vu la foudre. Quand la foudre atteint un être humain, c'est le jour qui en parle. C'est pas la personne qui a été atteinte par la foudre. Ça veut dire tous ceux qui vont arrêter Mamadi, il ne les verra pas. Vous accusez les gens pour faire peur aux autres. Vous vous êtes créé beaucoup d'ennemis, beaucoup d'ennemis au sein des forces spéciales, au sein des Bata, au sein de l'armée de terre, des maires, au sein des activistes de la société civile, hein, au sein des hommes politiques, et vous pensez réussir. Si vous réussissez, que je crève dans l'enfer. Et c'est le karma exactement qui jouera son rôle. Je l'ai toujours dit. Le karma ne va pas vous laisser. Donc, haray ko darnugol ɗoo, ko ɗumannagol ɗoo, ko ɗumannagol ɗoo, haray mi yi'i ɗoo woɓɓe no waɗa vidéoji pour, c'est que, o anndi mi wowluno ɗoo e saa'i, mi wowli fii Jele Kaba Bintu e Azaya. Je vais profiter pour parler de ça ici un peu, une minute, et monsieur Ilo fermanay. Mi weltanike kala wannooɗo vidéo pour me supporter. Ay, ɓen kadi, ƴettu ɓen tammu, wowli fii an e mun, e hoore ko ɓe annda, e hoore anngal faamu, anngal pinal ko Alla waɗi e maɓɓe. Kamɓe kadi ɓe weltana. Ko non exactement, enen ko mo men on, ko mo men on woni mone men. Et c'est très grave. Maa ɗum goɗɗo ko min ni. Qui peut nous réconcilier, Azaya e Jele Kaba Bintu? Ɗum no hewti borde bardare bêtise e réseaux sociaux. Hakkunde mo e Alla. Hein? Si ɓe supporté ɓe toon, ça c'est autre chose. Moi, j'ai parlé dans un cadre purement social. Purement. Ça n'a rien à voir avec la politique. Ko ɗum woni annda si ɗa mari nene gooto ma wonɗo ka CNRD, na wolde fii makko. Moi, je ne vais jamais supporter le CNRD et tous leurs complices. Mais je ne vais jamais aussi innugol musiɗɗo wonɗo toon, mi hiwrondirta e makko socialement. Politiquement, je n'ai rien à foutre avec des gens du CNRD. Mi lanndo ma, Tijjaan. Ɓe yaltuɓe wowli fii ma fow e ko yeeyi e on communication ma ɗon. Goɗɗo e maɓɓe ari ko privé ma? Na buzz ɓe ɗaɓɓude. Ɗum le ɓe fof ɓe jogii numéro ji an ɗi. Hay gooto e maɓɓe alaa ko privé ma, yeeti ma. Ils ne font pas, ko buzz, ko buzz, ko visibilité ɓe on ɗaɓɓude. Mais, monsieur Ilo, moi je les ai laissés parler. Ɗum wowlu. Billahi, tagaaɗo, sa wowlaaka non, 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 c'est que enen hiɗen yurmi quoi. Wallahi hiɗen yurmi. Wallahi hiɗen yurmi. Ok. Donc, monsieur Ilo, vous allez, non, mais honno, Kodo Muktar, Kodo Muktar. Kodo Muktar. Kodo Muktar. Allô? Naam, naam, naam. Yeah, est-ce que e waɗen ɗon fii yeeso, fii Alla? Monsieur Ilo no heñi ɗo haa ɓe faalaama yaade. Non, ko seconde ɗum, parce que ɗum ɗo kañum yarata ko ko waɗɗen ɗo. Bon, 10 secondes, please. Ok, haray fii hedde ka Yero Balde, yimɓe ɓen no wiide, yimɓe buy no arde ka privé, an innan wondema yo mi haalan, e ɓayri enen hiɗen ɓadondiri e ɓe dow to en haalan ɓe wondema yo ɓe tawtu Yero Balde. Yero Balde waawataa mo tawtude, parce que o hollitaali hooreejo men on ko adii o fuɗɗaade muraadu ndun. O hollitaali, so yawno an respect o holliti mo, no waawno wonde ka ɓe yewta ɓe. Min mi sikki, min mi sikki. Woni e gonginde ɗo, oɗo monsieur Silla, Oumar Silla, ɗo Kotanul Kabir accu sifa ɗum, parce que enen e yiɗa mankude mo respect. So tawi noon o jaɓaali, o jaɓaali, so manki respect, o jaɓi, o tawi woni o puusi en fii en manku mo respect, aray ɗum ɗon kañum kadi alaa ko wawɗen. Donc aray yo rento e supportugol. Yo ɓe anndu ko ɓe anndiraaɗo gonga, o wonta supportoowo penaale. Yeah, ko ɓe mawɓe men. Monsieur Kabir, ko ɓe mawɓe men. Mawɓe men ɓe wonɗo. Yeah, ko ɓe mawɓe men, yo ɓe accu. Monsieur Kabir, ko mawɓe amen. Meɗen yiɗi on, meɗen waɗi jikke mon. Kono yandi piiji goo no toon, surtout no fewnorɗon ni, sele, fii Alla. Meɗen yiɗi on non. Merci, monsieur Ilo, clôturez-nous. Ok, haray on jaaraama onon heɗitiiɓe ɓen fow. Haray sendite moƴƴa, c'est très important. Haray ko mi waawata anndintinde jamaa on fow, ko onon ɓe CNRD nomi ɓen fow, gila e chef de quartier, district, délégation spéciale, sous-préfet, préfet, on fow mooɗon, ko yo on anndu wondema ko laamu illégal nomi on, illégitime nomi on. Hannde non, ɓe naadii on kadi fii yo on wallito ɓe no ɓe ƴettira laamu ngun, c'est-à-dire no ɓe ɓurtira kadi jooɗagol e laamu ngol, ɓe légitima ɗum ɗon e hoore fenaande. On fow mooɗon non hiɗon reeni ko henndu fenaande woni e leydi ndin fof. Hiɗon reeni hannde onon tigi jooni on convaincike ko fenaande nden jokketee. Ko ɗon non hulɓinanii on. Koko yehi haa tawi onon tigi on convaincike jooni on jokku fenaande. Parce que gooto ne'iraaka fenaande. Enen fow mawɓe men ɓen ko ne'i en, ko wayi en jokku soobee, jokken haqiiqa, tertoɗen penaale, tertoɗen wuya wuya, jokken goonga. Hannde non ko Mamadi Doumbouya arata, naada on e penaale, naada on e janfaaji, naada on e ɗaynugol yimɓe, naada on e menasugol siɓɓe mon. Fii tun yo jooɗo e laamu. Hara na onon jooɗoto dey, ko fii kanko yo jooɗo. So o jooɗike non, o yilta non, o fewta on non, o anndina on non ko kanko woni hombo. Hari non on histoire feƴƴiino, ɓay Sékou Touré feƴƴiino. Menen non, meɗen anndi ɗum ɗon fow. Menen on waawataa etagol jokkon fenaande haa men iwtira ɓaawo mon. Ɗum waɗataa aduna. Wata gooto habbu ɗum. Wata gooto falju haa sikka menen men yahay men iwtira ɓaawo maɓɓe. Jamais de la vie. Ça ne se fera jamais. Mayde amen nden ɓurani men. C'est-à-dire yo wonu hannde kadi on n'existe plus. Mais jamais de la vie. Jamais de la vie men jokka e fenaande. Jamais. Ɗum ɗon wata gooto miijo ɗum ɗon. Onon non yawɓe no jokki nde fenaande ɗo, surtout no wonnooɓe UFDG ɓen. Annde wondema yennugol parti on, yenna leaderjo on, ko yo on anndu ko heɓoyɗon yeeso wo ko onon ɗaɓɓi, han. Ko heɓoyɗon yeeso wo ko onon ɗaɓɓi. Parce que on alaa droit yennugol parti on, surtout non fii tun hiɗon jokki fenaande. On waawataa jokkude crimineljo, yennon leaderjo amen on, innon wondema ɗum wonay zéro. Wontaa zéro de. Wonay 10 sur 10. Ça, je vous le dis. On waawataa yennude men fii tun hiɗon yehi jokkugol fenaande. Fii tun ɗon yehi jokkugol crimineljo. Menen men anndiraa Mamadi Doumbouya parti politique. Menen ko men anndiri Mamadi Doumbouya ko finkaari, bandiyaagal, criminel, janfa, huɗagol deftere fenaande. Ko ɗi piiji men anndiri mo. Meɗen anndiri Mamadi Doumbouya janfa, Alpha Condé adduɗo mo fii vraiment yo sécurise mo, o janfi mo. Ko janfa men anndiri Mamadi Doumbouya. Donc on waawataa arde feetinon men. Si tawii non onon ɓe o nomi ɓen fow, on suɓaali ko yewton. On suɓaali ko waɗon. Ko ɗum ɗon tun mi sakkitorta ɗo yewtere nden. Haray ko onon naadi hoore mon. Yo jam e kisiyee won e men. Merci Tidjane. Tu peux fermer. Ok, Hadja Maimouna, waɗe mute, waɗe mute, waɗe mute. Haray vraiment merci, on se retrouve, Hadja, ok. Voilà, haray so Allah muuyi dimanche 14 décembre en fottay ɗo fii udditugol oya plateforme, so Allah muuyi. Merci à tout le monde, fof kadi weltanaama.